Allah ya faslun fi khatamin nubuwah, tanda kenabian. Khatam ini apa? Stempel. Ya. Dalam Al-Qur'an Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab, "Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin." Nah, ini ada lagi makna lain, khataman nabiyyin adalah penutup para nabi. Ada stempel, makna khatam, ada stempel, ada makna lagi apa? Penutup. Sebagaimana dalam surah Al-Ahzab tadi ayat 40. Ya, "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin." Nah, Rasulullah ini memiliki khatam. Khatam yang di sini dimaksud adalah stempel. Yadullu annahu nabiyyun khatamu, menunjukkan beliau adalah nabi akhir zaman. Jadi di mana posisinya? Baina katifain, di antara dua bahu bagian belakang. Bukan di antara dua bahu bagian depan sini, di antara dua bahu belakang lebih dekat ke kanan. Ini ada tanda kenabian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berupa segumpal daging, berwarna putih bersih kemerahan dan berbulu halus. Ini memang alamah atau tanda yang Allah berikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai bentuk atau beliau ini adalah seorang nabi akhir zaman, yang mana tanda ini sudah dikabarkan di kitab-kitab terdahulu, di Taurat, di Zabur, di Injil, dan di kitab-kitab dahulu sudah dikabarkan bahwasanya di antara tanda nabi akhir zaman ada stempelnya di antara dua bahu bagian belakang. Maka ada seorang dari ahli kitab namanya Salman Al-Farisi. Beliau asli dari Persia, yang aslinya beliau orang Majusi. Ya, dengan berjalannya waktu, dengan proses yang cukup lama, ya ceritanya sangat panjang sekali, beliau menjadi seorang Nasrani, belajar dari banyak pendeta. Beliau dikatakan usianya mencapai 250 tahun. Ya, siapa? Sayyidina Salman Al-Farisi. Nah, di kitab-kitab yang beliau baca dari para pendeta yang memang masih berpegang teguh dengan agama Nabi Isa, beliau mendapat kabar ada 3 tanda kenabian yang harus kamu cari wahai Salman yang ada di zaman kamu. Yang pertama adalah tanda kenabian di antara dua bahu belakangnya. Yang kedua adalah dia menerima hadiah, tidak menerima sedekah. Gitu ya. Nah, ini kamu cari 2 ini saja, maka dia adalah seorang nabi. 2 ini dicari sama Sayyidina Salman. Ketika dicari dengan perjalanan yang cukup panjang sampai beliau diperbudak oleh orang Yahudi dan pada akhirnya bertemu dengan Rasulullah, beliau membawa sebiji kurma. Beliau berikan kepada Rasulullah sebagai sedekah. Ini sedekah buat Anda. Diterima oleh Rasulullah tapi tidak dimakan oleh Rasulullah. Salman ini tanda pertama. Tanda kedua, keesokan harinya beliau bertemu lagi dan beliau memberi hadiah. Saya beri hadiah kurma, diterima oleh Rasulullah dan dimakan, sebagian dibagikan kepada para sahabat. Tinggal tanda yang terakhir. Ini sulit untuk menentukan di bagian bahu ada stempelnya, ini bagaimana? Karena Rasulullah selalu pakai baju. Kan gitu. Bagaimana ingin tahu Rasulullah membuka bajunya? Walhasil Salman Al-Farisi selalu mencari kesempatan sampai pada akhirnya Rasulullah lagi duduk-duduk di Baqi, di pemakaman Baqi sana dengan sebagian para sahabat. Salman Al-Farisi ini mondar-mandir ya di belakang Rasulullah. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membuka baju beliau dan menoleh kepada Salman. Ini yang kamu cari wahai Salman, ya. Masya Allah, langsung Sayyidina Salman mendekap erat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menangis dan beliau langsung beriman, bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah dan baginda Rasulullah adalah utusan Allah. Masya Allah, ini tanda kenabian yang disaksikan oleh Sayyidina Salman Al-Farisi. Di antaranya ada sahabat yang menyaksikan juga, Sa'ib bin Yazid. Sahabat Sa'ib bin Yazid ini ketika masih kecil sakit,
maka beliau diantar oleh bibinya kepada Rasulullah untuk minta obat. Jadi Rasulullah itu obat apa? Bukan sekedar obat hati saja, tapi obat jasad juga ya. Wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi. Rasulullah itu adalah obat jasadku, obat ruhku, ya. Masya Allah. Maka bibinya Sa'ib bin Yazid ini datang kepada Rasulullah untuk minta doa. Sebelum Rasulullah mendoakan As-Sa'ib bin Yazid, Rasulullah berwudu terlebih dahulu. Ini di sini saya tulis kisahnya. Setelah Rasulullah berwudu dan air wudunya diminum, diambil oleh siapa? Oleh As-Sa'ib bin Yazid. Beliau minum. Ini adalah dasar bolehnya, bahkan dianjurkannya tabarruk, ngalap berkah atau ngambil berkah Rasulullah. Dan yang berkaitan dengan bab di sini, Sayyidina As-Sa'ib bin Yazid menyaksikan tanda kenabian yang ada di bahu Rasulullah, dan beliau mensifati seperti apa? Wa syakluhu kalahmi zirril hajalah bi fathi jimin ba'da ha'in muhmalah. Jadi seperti segumpal daging kecil, ukurannya seperti telur burung hajalah. Hajalah ini semacam burung merpati. Yang di sini nggak ada burung hajalah, hanya ada di daerah tropis sana, di timur tengah sana. Seperti apa sih burung hajalah ini? Ya kurang lebih seperti burung merpati. Telurnya juga sama dengan telurnya burung merpati. Jadi segumpal daging yang menjadi tanda di belakang Rasulullah itu seperti seperti besarnya seperti telur burung merpati. Nah, begitu ya ikhwan ya akhwat. Wa ba'dhum wasafahu kabaidati hamamatin wa musrabun bil humrati. Warnanya putih bersih, diliputi dengan bulu-bulu halus dan putih kemerahan. Ini adalah tanda kenabian yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.